Sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ kumbhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ye bhikkhū yakkhā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kataṃ saraṇiyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce nāma khuddaṃ dhāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca. Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Khantī bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Khantī bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato. Taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇī aṭṭhaṃ-maṃ-disesi. Adinnādānā veramaṇī dhammaṃ-disesi. Kāmesu micchācārā veramaṇī dhammaṃ-disesi. Musāvādā veramaṇī dhammaṃ-disesi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī dhammaṃ-disesi. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Khantīhi bhante bhagavato sāvakā araññe vanappattānipattāni senāsanāni paṭisevanti. Appasaṭṭhāni appaniggosāni vijanavātāni manussarāhaseyyakāni paṭisallānasāruppāni. Tatra haranti uḷārā yakkhā nivāsino. Ye imasmiṃ bhagavato pāvacane appasannā. Tesaṃ pasādāya uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ vuttiyārakkhāya avihiṃsāya phātuvihārāyāti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivāsanaṃ vicikiccavā Tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vipassissa navatthu cakkhumantassa sirīmato. Sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu Kakusandhassa mārasenāpamaddino. Konāgamanassa namatthu brahmanassa vusīmato. Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato mokkhaccate suriyo ādicco maṇḍalīmahā. Yassa cuggaccamānassa saṃvarepi nirujjhati. Yassa cuggate suriye divaso ti pavuccati. Rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāliti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati Dhataraṭṭho iti nāma so. Ramati naccagītehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Vasiṭṭhiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Purato ca namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña namo te purisuttama. Kusalena samikkhate. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhinnaso. Tasmā evaṃ vadema te jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petā pavuccanti pithunā piṭṭhimaṅsikā. Pāṇātipātino luddhā corā nekhatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāliti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati Virūḷho iti nāma so. Ramati naccagītehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña namo te purisuttama. Kusalena samik vandasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇho. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha choggacchati suriyo ādicco maṇḍalimahā. Yattha choggacchamānassa divasopi nirujjati. Yassa choggate suriye saṃvareti pavuccati. Rāhopi tassa gambhīro samuddo saritūdako. Evaṃ naṃ tattha jānanti samuddo saritūdako. Udito dhā pacchimā disā kittiṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānaṃ ādhipati virūpakkho iti nāma so. Ramati naccagītehi nāgehi purakkhato. Buddhāpi tassa bāhū ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunā. Dūrato namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisācaññe, namo te purisuttama. Kusalena samekkasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇho. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakurū rāmā mahāneru sudassano. Manussā tassa jāyanti gamamā apariggahaṃ. Na te bījaṃ pavapanti na piniyanti naṅgalā. Nakaṭṭhapākīmaṃ sāliṃ paribhuñjanti mānusā. Aggaṇaṃ atusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍulappalaṃ. Kumbhīkīle pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisavāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāravāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāravāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsādādhibikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagaraṃ ahu antalikkhe sumāpitā. Ṭhānaṭṭhā kusīnaṭṭhā parakusīnaṭṭhā ṭhānapuniyā parakusitalaṭṭhā. kapivanto janogamaparena ca. Nava-navatiyo ambara-ambaravatiyo āḷakamandānāma rājadhāne. Kuverassa kho pana mārisa mahārājassa visālā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vessavannoti pavuccate. Paccesanto pakāsenti tato lā tattha lā tato ta lā. Sojasi tejasi tatojasi suro rājā kariṭṭho nemi. Rādopi tattha dharaṇī nāma. Yato meghā pavassanti vassā yathupaṭṭhāyaṃ te. Sabhāpi tattha bhagalavatī nāma yattha yakkhā pahirupāsanti. Tattha nicchaphalārukkhā nānādisagalāyuto. Mayūrakoñcābhirūḍhā kokilā bhi vaggubhi. Evaṃ jīvakavassettha gato goṭṭhavacittako. Kukuttakā kulerakā vane pokkharasatakā. Sukadhālikasassettha daṇḍamāṇavakāni ca. Sobhati sabbakālaṃ sā kuveranaḷinī sadā. Ito sā kusalā disā itthīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāma so. Ramati naccagītehi yakkhehi purakkhato. Suddhāpi tassa bhāvo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampī buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhūnaṃ. Dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña namo te purisuttama. Kusalena samekkasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ayaṃ kho sā mārisa āṭānāṭi ārakkhā. Bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ. Upāsakānaṃ upāsikānaṃ. Vuttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Yassa kassaci mārisa. Bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā. Upāsakassa vā upāsikāya vā. Ayaṃ āṭānāṭiyārakkhā. Suggahitā bhavissati samattā pariyāputā. Taṃ ce kamanusso. Yakkho vā yakkhinī vā. Yakkhaposako vā yakkhaposikā vā. Yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā. Gandhabbo vā gandhabbī vā. Gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā. vā. Kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā. Kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā. Nāgo vā nāginī vā. Nāgapotako vā nāgapotikā vā. Nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā. Paduṭṭhacitto. Saccaṃ taṃ vā anuggaccheyya. Ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya. Nisinnaṃ vā upanisīdeyya. Nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me somārisaṃ amanusso labheyya. Gāmesu vā nigamesu vā. Sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me somārisaṃ amanusso labheyya. Āḷakamaṃsāya rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me somārisaṃ amanusso labheyya. Yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisunaṃ mārisaṃ amanussā. Anaveyyaṃ pinaṃ kareyyuṃ avivayhaṃ. Apisunaṃ mārisaṃ amanussā. Attā hi pi paripuṇṇā hi paribhāsā hi paribhāseyyuṃ. Apisunaṃ mārisaṃ amanussā. Diṭṭhampi pattaṃ sīsene koceyyaṃ. Apisunaṃ mārisaṃ amanussā. Laddhatāpi samuddaṃ phāleyyuṃ. Santehi mārisaṃ amanussā caṇḍaruddhārabhasā. Khīṇeva mahārājānaṃ ādiyaṃ te. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyante. Ne mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyante. Te kho te mārisaṃ amanussā. Mahārājānaṃ avaruddhānāma vuccante. Seyyathāpi mārisa rañño māgadhassa vijite corā. Khīṇeva rañño māgadhassa ādiyante. Na rañño māgadhassa purisakānaṃ ādiyante. Na rañño māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyante. Te kho te mārisa mahācorā. Rañño māgadhassa avaruddhānāma vuccante. Evameva kho mārisa santehi amanussā caṇḍaruddhārabhasā. Khīṇeva mahārājānaṃ ādiyante. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyante. Ne mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyante. Te kho te mārisa amanussā. Mahārājānaṃ avaruddhānāma vuccante. Yo hi koci mārisaṃ amanusso. Yakkho vā yakkhinī vā. Yakkhapotako vā yakkhapotikā vā. Yakkha Suddhikā vā. Gandhabbamāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā. Kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā. Kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā. Kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā. Nāgo vā nāginī vā. Nāgapotako vā nāgapotikā vā. Nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā. Paduṭṭhacitto. Bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā. Upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā. Gacchantaṃ vā anugaccheyya. Ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya. Nisinnaṃ vā upanisīdeyya. Nipannaṃ vā upanipajjeyya. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ. Senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ. Ujjhāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitабbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti. Ayaṃ yakkho āvisati. Ayaṃ yakkho heṭṭheti. Ayaṃ yakkho viheṭṭheti. Ayaṃ yakkho hiṃsati. Ayaṃ yakkho vihiṃsati. Ayaṃ yakkho na muñcati. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ. Senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ. Indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Sātāgiro hemavato punnako karatiyo gulo. Jīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo. Gopālo suppaketo ca hirinitte ca mandiyo. Pañcāla cando āḷavako pajjunno sumano sumukho dadhimukho. Maṇimāni carodīgho ato serissako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ. Senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ. Ujjhāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitабbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti. Ayaṃ yakkho āvisati. Ayaṃ yakkho heṭṭheti. Ayaṃ yakkho viheṭṭheti. Ayaṃ. ca aṭṭhānāti ārakkhā. Bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ vuttī ārakkhā ahiṃsāya phāsuvihārāyāti. Handa cedāni mayaṃ mārisā gacchāma. Bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassa dāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā uṭṭhāya āsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantarathāheṃsu. Tepi kho yakkhā uṭṭhāya āsanā apphekacce bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantarathāheṃsu. Apphekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sambodhaniyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā tathevantarathāheṃsu.